Zingka si le atu hi Kan lo hringhring i zeikhon si zongah Mara u le nau hna, nu le pa hna, nan zate cungah an donghnak bia chim ka duhmi pakhat ah a um. Cucu zeidah si ti si ahcun uh, khi Mara le Lautu karlak ah kan hnu le ah ral tuknak ah khan ka rak um ve. Ka rak um ve i khalio i Pingtia khua timi khua fa khua hmete kha um i cuka zawn ah cun kan Mara kap kha an um ve. I ruat lopi in kan unau AA pawl he kha kan i kah. Kan i kah hna tikah Khuachung umi nupa khuanu khuapa hna nih khan zei khawn si zongah CNA nih rak kan zamtak hlah u law, rak kan tlik ta hlah u law, kannih cu CNA nan hnu lawng zul kan duh an kan ti. In kannih nih cu a ṭha kan ti hna i a kal khawh lomi le a zawfami le a tar liomi pawl kha an kut kan tlaihpiak hna i kan chuah lio ah khan a van kan kap i a van kan kap cuahmah lio ah kha ngakchia pate kum nga pate kha AA pawl nih kha a paw ah khan van khen i le khi a rik a chuah dih A ri kha chuah ding in Lieutenant pa nih kha hi bantuk poah te hin kha a hri khan teh hna i a ra a ra tlikpi. A ra tlikpi lio ah khan khi te le capaw le ni lumi lampi ah kha a kan bawh i maka khan ka kap ṭhan tikah kha ngakchia pa kum nga pa te a nun khawh dingmi pa a rik hmanh chuah hna sehlaw a rik kha kan khon piak ṭhan i a nu dingmi pa te kha lampi ah kan chiah tak i kan nih kha kan tli. A tuai khawh chung kan chim sia cu a song pe re. Sihmanhsehlaw ka lungfak bikmi pakhat cu kan nih kha ka kap ding si. Ralkap veven kha kan i kap ding si. Kanmah i kap lo i mipi zeihmanh thei lomi ngakchia tar le tlangval nu pawl kha an von kah tikah an thih cuahmah mipi pawl kha an thi cio ma i kan nih kha kan lungfak sihmanhsehlaw zei khon si zongah kan ti kan nih kha kan chuah tak an khua kan chuah tak i nihin ni cangah kan ma Laimi nih kan ruah dingmi le kan theih dingmi cu AA sinah Zakhain ram ah cu missionary kan thlah hna i missionary kha kum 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 in kum sawp in an tuan. Sihmanhsehlaw kanmah Khrihfabu lila nih.